Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 9 di januari. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Departamento di Impuesto ta indica cu solamente 90% di clientenan a cumpli cu e pago di belasting 2025 completamente. Y esey, mirante cu e fecha stipula pa e pago nobo ta 2 di februari 2026. Ademas, Aruba Tourism Authority ta keda optimista di e cifranan cu a premira pa e prome cuartal di aña 2026, apesar di e contratiempo cu a experiencia na aeropuerto siman pasa cu cancelacion di vuelonan. Tambe, Aruba Bank ta sostene Kiwanis Club of Palm Beach cu nan evento anual di recaudacion di fondo, un iniciativa cu ta sostene varios instancianan y proyectonan cu ta beneficia directamente nos comunidad. Ademas, señora Maritza Erasmus a presentá un eksposishon di obranan di man úniko, kaminda sentimentonan di un persona ta keda grabá den un eskultura di man pa semper. I den internashonal, presidente Donald Trump ta vigilando e situashon di Iran di serka i ta atvertí lidernan pa stòp e violensia kontra protestantenan. E televidente nos ta cuminsa mesora cu e prome informe. Durante entrevista cu Meverly Romano di Departamento di Impuesto el a informa cu a logra parti tur plachi di number cu tabata tin paga. Pero 97.710 vehiculo registra y solamente 90% a cumpli cu e pago di belasting 2025 completamente. Ademas, a informa cu ultimo dia pa paga sin haya but ta 2 di februari. Nos a logra parti tur e plachinan di number ku nos ta ku ta e personanan tabata tin pagá. Ke men dia ocho di sèptèmber nos a tene un rueda di prensa kaminda nos a anunsiá ku entrante promé di òktober kuerpo di polis lo a kuminsá kontrolá i nan a kuminsá kontrolá tambe dia promé di òktober. E momento ei Nos a percura pa hala tur e personanan cu ta tin cita den october, den november, den december hasta januari pa hala nan mas dilanti pa nos por yuda nan na tempo prome cu prome di october. Ora cu nos a logra esey tambe, pero bo ta haya cu tin personanan cu tog nan mes a bira hala nan cita bek pa despues di october. Y kisas nan tin motibo pa esey, kisas nan no ta na Aruba of nan seguro no ta na ordo. Esei a pasa. Pero despues di òktober nos a keda yuda nos klientenan, nos a keda yuda nos klientenan den novèmber asta den desèmber i awokinan nos ta nos a yega yanüari i si bo wak e kantidat di sitanan ku nos tin pa dia ta mas o ménos tres sita, sinku sita, dies sita. Dus e kantidat ta asina ménos kompará ku den aña pasá. I awor aki nan esunnan ku ta kore ku plachi kòrá ku blanko òf asta oraña riba kaminda, esaki ta e grupo ku no a hasi nan pago di belasting òf nan a paga e belasting pero nan no tin e seguro na òrdu i p'esei nan no por haya nan plachinan. Pasobra si e seguro no ta na òrdu tampoko bo no ta haya bo plachinan. I si mi wak, si nos wak e sifranan, e ta papia pa su mes tambe, na e momentonan aki nos tin 97.710 vehíkulo registrá. Di e 97.710 aki, 90%, esta 88.272, a kumpli ku e pago di motorrijtuigbelasting di aña 2025 kompletamente. I nos ta apresiá i gradisí e grupo aki ku ta 90% ku a kumpli debidamente ku nan debernan. E otro parti ku falta pa paga ainda di aña 2025, nos tin un total di 3796 vehíkulo ku a paga solamente e promé mitar di aña i no a paga e di dos mitar di aña. I nos tin un grupo di 5299 vehíkulo òf number ku no tin pago mes di aña 2025 registrá. Esei ta hasi ku na e momentonan aki pa loke ta trata aña fiskal 2025, nos tin un total di 9095 number ku ta non-compliant, ku no tin kumplimentu debido di aña 2025 pa loke ta trata e impuesto di vehíkulo di motor. Ke men bo tin ora 3796 ku a paga mitar so i bo tin 5299 ku paga nada mes. E personanan ku ta koriendo awor akinan ku plachi kòrá ku blanku, sigur sigur nan belasting no ta na òrdu òf nan no tin nan seguro na òrdu. Normalmente e fecha final ta 31 di yanüari, pero e aña aki 31 di yanüari ta kai den weekend i p'esei e ta schuif pa dia 2 di febrüari. Dia 2 di febrüari ainda por hasi pago sin but. Pero si e persona yega dia 3 di febrüari serka nos, e ta haña ku e 50% di but. Kambiando di informe, mirando e oumento drástiko di aksidentenan komo tambe kasonan fatal pa loke ta trata promé 8 dianan di aña 2026, Alto Komisario di Kuerpo Polisial di Aruba, esta Ramon Arnhem, tin un mensahe pa e komunidat di Aruba pa un tráfiko sigur pa un i tur. Mi hendenan, mi ta wak ku den e prome dianan di aña nos tin hopi insidente lamentabel den tráfiko. Esaki ta kore iresponsabel, tambe manehá bou di influensia i velosidat halto. Mi ta hasi un apelashon urgente na kada un di boso ku ta forma parti den nos tráfiko. Mantené bo mes na e reglanan di tráfiko, ke men baha bo velosidat, no bebe i stür i tene kuenta ku otro den tráfiko. Kuerpo Polisial lo intensifá su kontrolnan ku man duru. Nos ta ei pa e siguridat di Aruba, e siguridat di bo i di nos sernan kerí. Ban keda enfoká pa un tráfiko sigur i bo tambe ta responsabel pa esei. Darryl Loo di Departamento di DOW ta elaborá riba e situashon di iluminashon den diferente área di San Nicolas, pero prinsipalmente riba e kaminda pa bai direkshon di Hotel Secrets. Tambe ta indiká riba e situashon ku ta keda surgi tur aña, kaminda tin hopi aksidente na e retòndonan rònt di nos isla. Korekto, e parti di tema di iluminashon tur e kondishon nos ta bes andando tambe na kabamentu di aña nos a sinta huntu ku DTI, Elmar, tur e instansianan konserní nos a sinta aki pa wak e parti nei kon pa nos yega na mihó iluminashon pa e banda ei. Kòrda si ku einan ta un ku nos tin ku bai engage tambe e stargazers na tur e kos pasobra einan ta e úniko kaminda ku bo por wak e parti di strea etcetera, so ta e úniko skur. Biniendo ku e lusnan einan nos tin ku wak e parti ei tambe kon pa nos mitigá esakinan tambe pa atrobe veiligheid di nos hendenan i tambe pa wak kon den temporada ku e personanan aki por wak e stargazer tambe no wòrdu strobá. So tur eseinan ta bezig ku nele, parti bòrchi nos ta bezig ta inventarisá kiko pa hasi kon pa ponele, e hòtel mes debe a duna toestemming pa pone e indikashon pa unda ku e bòrchinan mester bira pa yega na e hòtel, esei ta unu kaba. E otro ta e kareteranan nos ta bista evaluando ke kon pa hasi el'e pa nos mehorá e partinan aki tambe. Pero esaki tin ku bai a base di un proyekto. Si bo wak bon ful San Nicolas e e kamindanan prinsipal tur ta kai bou di e Green Corridor awor aki. Esei ta e kamindanan mas usá awor aki. E otronan ku ta e binnenweg esei nos ta tin atenshon tambe di debe mirando ku nos a pasa e Irish Gold ful rònt di Aruba. Awor aki nos por wak tambe den ki kondishon tur kaminda ta. E no ta bisa ku na Aruba, na San Nicolas so ta nos a lobida, pero ta tin otro barionan ku atrobe ku no ta kore asina hopi, di ku no tin asina, ku tin kamindanan deteriorá. Awor aki ku e Irish Go nos a wak ful Aruba. Nos a inventá fur Aruba, anto riba wak unda pa nos por pone prioridat mas mihó i mas pa pa esei por wòrdu ehekutá mas mihó posibel. Awor mi ta bira riba e tema di aksidentenan. No ta pasa un fin di siman òf den siman ku no tin un outo ta dal den un rotonda aki na Aruba. Kiko nos ta basa riba e tema aki, señor Lu? Esei nos ta bes ta evaluando tambe pa wak kiko ta e problema. Nos ta huntu ku KPA, huntu ku forenses tambe ta wak oke kiko ta e kousa di e aksidentenan aki pa wak si ta bèrdat tin algu tin te maken ku infrastruktura pa nos por evaluá esaki tambe. I si no ta esei tin otro kousa probablemente Korementu bou di influensia, esei no ta den Dewi su man pa hasi esei. Pero si pa ku si tin algu ta maka ku infrastruktura ku no ta kuadra ku mester bai wak kon pa hasi el'e, semper Dewi ta bes ta evaluando esaki pa wak kon nos por hasi e kareteranan mas safe ku ta posibel. Komentarionan ta bisa ku falta lus riba nan. Boso nan ta evaluando esaki? Korektamente. E momento ku nos wak ku kaminda falta lus, na rotonda falta lus, anto esei nos ta sintando huntu ku Elmar ku DTI pa nos wak oke kon nos hasi el'e pa nos por tin e mas miho iluminashon na e rotondanan. Y esaki lo ta pa e aña aki ainda of nos ta plano di despues dependiendo e presupuesto cu boso lo tini pa traha cune? Sí, atrobe esey ta tur cos ta depende di e presupuesto, pero atrobe nos por cuminsa cu e conversacionnan caba awor aki, evaluando tur e con aki, anto poco poco mirando cu nos tin hopi rotondo na Aruba, con nos por haci esakinan mas safe cu ta posibel. E aña 2026 a habri ku yen aksidente di tráfiko i durante entrevista ku Thomas Rees di VRA a kompartí su opinion pa ku e susedidonan komo tambe a papia tokante lei di tráfiko, konsumo di alkohòl den tráfiko. Nos ta tene na kuenta ku e aña aki bèrdat nos a habri ku ya tres aksidente fatal kaba. Dus nos no a habri bon, pero nos ta bisa e problema No sa caba di añas caba kiko ta, pero e boluntad pa cuminsa implementa e solucionnan. Nos por keda deloga dia den dia afo, bin cu bien planes, pero si no implementa nan y controla si esaki a duna su fruto manera debe ser y si mester ahusta ta ahusta nan, nos ta kedando mesun leu. Dus nogmaals e tres puntonan cardinal ta educacion, infrastructura cu handhaving. E tres puntonan kardinal ku nos tin ku e traha riba dje. Nos ta konsiente si ku e nos koleganan di KPA ta hasi nan bèst, pero nan no por dobla hero ku man. Nos tin ku ta konsiente si ku nos falta 50% di di personal nan, ta un sla hopi grandi. Pero tin solushon si, nos por oumentá e steun ku nan por haña pa ku kontrol di tráfiko. Nos a duna varios voorbeeld. Bo koné manera e hendenan di city inspector hasi nan bevoegdheid ku nan tambe por kontrolá tráfiko òf e hendenan di departamento di transporte públiko etcetera. Bo sa forma teamnan ku ta konsentrá riba tráfiko. Nos tin años ta bisando ku e koki ta alarmante. Señor e koki ta serio. Nos ta nos ta consumiendo demasiado alcohol den trafico y ta tin e gevoel cu bo por core auto ainda asina mes y nos ta causando hopi accidente locual cu polis a garda e hoki mi ta kere ta ni e punta di e iceberg y nos tur sa esey kimen nos mester ta mas consciente di e koki cu e koki ta trece un peligro pa nos tur y e tin su efectonan socioeconomico pa nos tur. Y televidente ora nos bolbe ata ta repasa e cifranan dje prome cuartal di 2026 pa loke ta trata turismo. Tambe, Departamento di dep a cuminsa ta indica con e proceso di saca e numbernan di esnan cu lo haya un kavel a tuma lugar. Nos ta bek aki rato keda cu nos. ¿Sabías que ahora contamos con un salario mínimo por hora? DAO tiene un anuncio importante. A partir del 1 de enero 2026 es obligatorio en todos los sectores laborales pagar al trabajador el salario mínimo por hora de 11 florines con 58 centavos. También hay cambios en el salario para el empleado doméstico. Calcula tu salario con la app Sueldo y obtén más información en daoaruba.com. WhatsApp 593-6934, teléfono 523-7720. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes. Mi ta paga mi cuenta, fácil mes. Setar. Danki pa keda ku nos televidente. CEO di ata Ronella Cruz ta informá ku apesar e situashon di interupshon di vários buelonan debí na e situashon tenso den espasio aéreo den nos region e último dianan, ta duna un bista riba kiko turismo di Aruba por spera den e promé kuartal di aña binti binti seis. Na mes momento, Ronella Cruz ta gradisí Aeropuerto di Aruba ariba e manera ku nan a manehá e situashon djadumingo último, kaminda por mira ku tur bishitantenan a regresá na pais. Awe mainta nos a reuní kaba. Un di e puntonan hopi importante ku mi a pidi ta un resumen, pues ban papia ta robe ku nos sosionan i ban wak si e situashon ku a surgi ta kondusiendo na kanselashon. Nos no ta antisipá esaki, pa ta honesto, pero nos mester verifiká esaki. Pues esei ta algu ku nos ta bai verifiká aworakí i nos no ta hasié solamente pa e parti di e konsumidor ku ta biaha bin Aruba di diferente region, pero tambe pensa aki riba gruponan ku tin konferensianan ku a plania na Aruba. E negoshi einan tambe ta hopi importante i einan tambe nos ta bai verifiká. Pero atrobe mi no ta antisipá esei, pero nos mester keda on top of it, i esei ta loke nos ta hasiendo tambe komo ata, i tambe antisipando ku un gobièrnu, entre otro, lo deseá di tin e informashon ei tambe sigur for di un Aruba Tourism Authority. Esei tambe mi tin ku bisa aserka, pues bo wak bon den un aña ta basta tòg momentunan ku bo ta prepará i bo ta kuminsá antisipá posibel senarionan. I esei nos lo sigui hasi komo ata. Mi ta kere ku lokual ta importante si pa subrayá despues di loke nos a pasa den dje e último simannan aki ta ku aña binti 25 nos ta antisipá di sera e aña aki fuertemente. Mi ta kuminsá pa subrayá e echo ku e entrada direkto pa medio di turismo ku ta tourism receipts Nos ta antisipá di sera ku 7%, miéntras ku e meta ta ta 3% kompará ku 2024, pues surpasando e meta. Mesun kos pa volúmen, e kantidat di hendenan ku a bishitá, nos ta tin un meta di 1% i esaki ta proyektá di sera na 5%. Mesun kos pa turismo krusero tambe bo tin adelanto kompará ku e meta, pues ta kosnan positivo. I mi ta kere ta mester para ketu na esei. I e otro kos ku ta importante ta ku pa loke ta trata e promé kuartal di aña aki, pues high season, nos tin tur komponente na nan lugá pa e ta un high season hopi fuerte. Pues esei tambe mi ke bisa. I aki mi ta papia di buelonan adishonal Buelonan in buelo inaugural ku nos a selebrá siman pasá promé di yanüari ku Aerolíneas Argentinas ku su promé buelo pa Aruba. Pues no opstante ku bo tin un disrupshon ku a tuma lugá e wikènt aki, mi ta kere ku mirando e echo ku tin hendenan ta saliendo i otro ta drentando ku ya kaba tin nan reservashon, Mirando e echo ku e wikènt ku ta binki tambe ta kontinuá di ta fuerte, pero asina nos tin proyektá pa e resto di e kuartal uno di aña 2026, mi ta spera ku nos por gosa sigur di un un temporada haltu ku ta bai ta hopi fuerte. Manera mi a bisa, di nos parti i di nos sosionan tur komponente i ingrediente t'ei pa esei ta e kaso. Bon, mi ta uni mi mes na mensahenan ku mi a tende ayera di orguyo i gradisimentu na Aeropuerto di Aruba pa e manera kon a manehá ayera. Komo un persona ku ta envolví hopi hopi di serka i profundo den e operashon, en bèrdat esei ta e kaso. Aruba hasi un bon trabou i esei ta un trabou kolektivo atrobe, aeropuerto pero tambe esnan afó, taksistanan, operadornan di diferente medio di transporte, papia riba parti di turismo krusero, pues hotèlnan, enfin. E mensahe ta sigui ta esei, mi ta kere. E ta ku nos tin un temporada haltu, un promé kuartal di aña aki unda tur ingrediente t'ei pa e ta uno sumamente positivo, ku hopi benefisio pa un i tur, i ban kuid'é. I kuid'é ke men ku ora ku tin krísis, ora ku tin problemanan ku nos ta bini hunto i nos tur ta duna di nos parti, nos tin esei den nos, e ta wòrdu demostrá kada biaha atrobe. I ban kuida esei. No mester tin krísis pa nos kuida esei, pero mi ta kere e konsientisashon ta hopi importante. I bisando esei tambe sí, mi ta kere tin par di punto ku mi a haya repetitivamente sí petishon pa duna atenshon na nan i nos ta hasié, pero nos ta bai wak konhuntamente ku otro partido kon por bai hasi mas na esaki. Ta tópikonan, por ehèmpel, manera limpiesa, manera ku no ta respetá echo ku bo no por para un vehíkulo riba Santo Blanko. Kosnan asina ki ta hopi, hopi importante pa nos i nos mes a bin ta duna hopi mas atenshon na esaki na binti 25, na protekshon di naturalesa, kultura, Edukashon, Hopi kolaborashonnan ku nos a sera ku API, APB, Go Cultura Foundation, Sede Aruba, Aruba Conservation Foundation, Kas di Kultura, ta hopi proyektonan grandi i patras di kortina hopi kos ku ta pasa di parti di ata. Pues einan sí mi ta bisa ku ban sigurá ku e konsientisashon di bo mesun papel pa kuida E industria aki tambe ta ei presente inkluso den momentunan ei. Esei ta hopi importante. Pues nos tin hopi pa selebrá, hopi pa gradisí, hopi pa kontinuá ku e mesun komportashon ei, pero nos tin pa siña tambe. I nos tin e kamindanan tambe unda mester wòrdu drechá i esei mester rekonosé. I por konta ku nos ta bai wak kiko mas nos por hasi, pero e no ta un responsabilidat di ata so tampoko. I awe for di oranan di mainta Departamento di dep a inisiá e proseso di anunsiá e nòmbernan ku por risibí un kavel pa Aruba su Karnaval 72. Nos reportero Babu Hoek tabata presente momento tabata anunsiá e nòmbernan i a logra haña un entrevista ku Maritza Chiquito di Departamento di dep pa asina elaborá mas riba e anunsio di nòmbernan pa kavel. Evidencia bibi directo for di dem cu awe ta e dia oficial 8 di januari caminda ta cuminsa saca e kabelan awe. Awe mainta e proceso cuminsa full e personal di dem ta kina presente awe pa asina determina riba full loke ta trata e proceso cu ta bay tuma lugar 20 26 loke ta trata sacamento di kabel. Nos ta wak e parti di e trahadornan cu sinta na mesa cu e parti notarionan y nos ta wak tambe e parti dem caminda sacando e nomber na e momento aki. Como sta un rato cu señora Chiquito en corto. Señora Chiquito, bon dia, danki pa ricibi nos. Bos a cuminsa e mainta awor aki, conta nos con e proceso a bay, tur e barinan tabata suficiente yen awe di e caso aki? Bon dia Babo y bon dia televidente. Sigur sigur tur e e buzonnan tabata yen. Nos a haci e ventnan, esei si no tabata hopi yen, nos a haci ventkavel Noord caba, ventkavel San Nicolas y ventkavel Oranjestad. Esun di Oranjestad ta un tiki mas yen. Eseinan nos a hasi kaba i awor nos ta bai kuminsá ofisialmente ku e kavelsnan mes di karnaval pa kada Bario di kaso. públiko. Sí. Ok. I den kaso kua interes ta mustra aña 2026 kompará ku 2025? Wèl, e ful e busonnan tur dos tabata super yen. Ambos di komo Vondellaan komo di LG Smith e busonnan ta rant rant te na e plafon di e buzon. Pues bo bisa aña ki interes ta halto atrobe? E interes ta hopi halto un biaha mas. Ok, ki dia e lista ta sali ofisialmente pa e pueblo pa wak e nombernan di e hendenan? Wel, mi no sa si nos ta bai publica e lista ofisialmente, esei nos tin ku bai check esei, pero nos ta awe openbaar akinan, nos ta anunciando e nombernan. Anto siguramente e hendenan ta bai haya un yamada di nos. Esei sí mi por garantisá. I esei ta kuminsá ki dia de kasi? Esei ta kuminsá, esei nos ta bai wak si mi tin ku bai besprek esaki ainda ku e notaris, ki dia e ta duna nos oké pa nos por kuminsá yama. Esei ke men no ta sigur ku djaluna awor ki dia 12 tur hende a wòrdu yamá òf. Tur hende sa kaba si nan haña un kavel. No, dus nos ta bai bespreken esei even ku e Ku notaris. I mi ta kere pa mas atardi mi lo tin un kontesta ariba esaki, presis ariba ki dia kada ken ta bai kuminsá wòrdu yamá. Señor Chiquito, danki pa ta ku nos. Na orde. Esaki ta señor Chiquito kombersando un ratu ku nos pasobra ta trata esakamente di kavel. Nos ta wak e proseso tumando lugá, notario presente, personal di den presente i den e kaso aki nos ta wak ku e barí tambe nan ta Ku falta hende por wòrdu habrí. Kualke novedat nos lo sigui informá bo riba kualker desaroyo porque ta trata Kavel 2026. Roderick Mickey Angela. Resientemente den un konferensia di prensa Aruba Bank a hasi un donashon na Kiwanis Club of Palm Beach pa asina yuda e organisashon ku nan diferente operashon i proyekto. Den e konferensia aki Etselin Leer, Head of Retail Banking di Aruba Bank, ta elaborá mas riba e donashon aki. Tambe, miembronan di Kiwanis Club of Palm Beach ta elaborá riba nan próksimo fundraising event, esta e gran fiesta di maskarada. Awe pa nos ta un placer pa nos por tei awe hunto cu nos amigonan tambe di Kiwanis Club of Palm Beach. Pa Aruba Bank sigur ta un honor cu nos por haci e donacion awe Den suma di 10.000 florin kaminda ku nos ta bai ta kontribuyendo ku e metanan eigenlijk di Kiwanis Club of Palm Beach pa rekaudá fondo pa por suport tambe den nos komunidat i esaki tambe ta en liña ku lokual ku Aruba Bank ta kere kere den djele i pa nos ta sigur un un honor i un plaser pa nos por hasi e donashon aki pa por Hasi e trabou tambe di Kiwanis Club of Palm Beach mas fásil. Di parti di Kiwanis Club of Palm Beach nos tambe kier a extende un danki masha grandi na Aruba Bank pa sostene nos den e organisacion di e fiesta, e Masquerade Party cu ta coming up. Pero mas importante ainda, door di e contribucion cu nan ta haci na Kiwanis Club of Palm Beach, nos por duna bek na na nos komunidat. Tur e profitnan di e fiesta ku ta e fundraising mas grandi di aña di Kiwanis Club of Palm Beach ta bai bek den komunidat i i primeramente na e muchanan. Kiwanis Kiwanis generalmente globalmente ta focus riba e bienestar e support di muchanan. Dus esei nos tambe ta hasi aki na Aruba. Nos ta kinan hopi Eksitá pa un biaha mas anunsiá kinan na e press conference e di 27 edishon di e fiesta mas grandi na e isla di Aruba ku ta e Kiwanis Masquerade Party ku ta bai tuma lugar 6 di febrüari 2026, su di 27 edishon i kaminda ku pa vários luna kaba nos ta preparando e tur e diferente detayesnan musikalmente, dekorashon, food and beverage, Premionan ku tin pa portá, mi ta kere, mi tin durf di bisa e e úniko fiesta di disfras ku tin ainda durante e periodo di karnaval i lokual ku ketu bai a demostrá ku ta un di e fiestanan mas pidí i ku tur hende ta looking forward pa tei. Dus for di kinan ya nos ta ekstendé un invitashon grandi na e komunidat di Aruba. Tur esunnan ku a yigi bai fiesta den pasado, nan sa di e lokual ku ta spera nan durante e anochi aki, i tur esunnan ku por ta a yigi tende di djei no a yigi bai ainda, nos ta invitá bosonan tambe kordialmente pa febrüari 6, 2026. Nos di Tsunami sumamente contento di un biaha mas di ta parti di e celebracion grandi aki Caminda nos nos no ta solamente celebra pero tambe duna bek. Ya, mi invitacion ta bay pa henter pueblo, cumpra boso ticket, boso sa caba ki pa spera di e fiesta aki cu tur aña ta anticipa grandi. Pa Enfusion esaki ta un honor un bia mas pa di 12 aña consecutivo cu nos ta formando parti di e magnifico fiesta aki. E fiesta aki no mester di mucho introduccion pasobra tur hende sa cu esaki ta e fiesta cu tur hende ta wardando riba dje. Nos kier enfatisa y corda pa locual cu nos ta haciendo pa 12 aña caba den e press conference aki di corda tur hende cu esaki ta e fiesta cu Ora bo sera bo wowo habia bek, e ta bai ta sold out. Ke men nos ta pidi tur nos nos hendenan ku semper a kontribuí na na Kiwanis Palm Beach pa asina tambe kumpra bo tiketnan trempan pa nos por tin un bia mas un sold out event. di e un di mihó fiestanan, pa nos no bisa e mihó fiesta ku ta ser organisá aki na Aruba. Placer pa nos di Robert y Robert su solo banda show ta akinan. Mi ta kere, ya mi ta ultimo manera tur akinan, ke men tur kos a wordo bisa ku mester wordo bisa. Pa nos sigur ta un placer y un honor naturalmente pa por ta parti di esaki manera ku Ofo a menciona anan mes, nos ta combersa awor ei, anan mes ta diesdos aña caba. Mi ta calcula, mi a check cu Cheito awor ei y nos ta den careda di diesnuebe pa binti aña kisas Robert su solo banda show. E aña aki lastimamente e prome bia sin e presencia di Robert, pero boso lo bay experiencia esey den su musica pasobra su musica, su banda ta keda laga su musica keda sona. E televidente mas aki rato prome actividad di Biblioteca Nacional di Aruba pa un bon comienso di aña nobo 2026 tabata bon atenti. Tambe nos ta mustra bo un obra di man unico cu hopi sentimento. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Danki pa keda ku nos televidente. Biblioteca Nacional Aruba organisa nan prome actividad pa aña 2026. E titulo di e actividad cultural aki tabata Pa un bon comienso di aña nobo 2026. Nos di Telenoticia tabata tin e oportunidad di entrevista poeta Marilise Becker como tambe Mirto Laclay gestor cultural. Pa asina ambos conta nos un tiki mas di e anochi aki. Mirando ku e evento ta un evento ku ta trese diferente obra di arte padilanti i mi a haña e tremendo oportunidat den forma di poesia pa duna un tiki un rekorido over di kiko Status Aparte tabata nifiká pa esnan promé ku nan a eksperensi'é, ke men ban papia 41 aña pasá, i kiko Status Aparte ta nifiká awo, un 40 aña despues, ora ku nos ta meimei di djele. I mi a haña tremendo oportunidat pa presentá un poesia eksistente di Sonia Ruiz i un propio obra di mi mes. Mi speransa ta ku e públiko ku ta basta diverso di diferente edat por sinti i konmoví pa nan mes kiko nan eksperensia ta. So nos ta den un bunita temporada aworakí ora ku bo tin e generashon ku a biba e lucha pa Status Aparte i bo tin e generashon ku a nase na un Aruba ku Status Aparte pero no a mak mee e lucha. Kiko ta e ora e sentimento e balans entre e dos generashon nei unda nos ta i kiko nos ta premirá ku ta bai bini. Pa mi e ta importancia di sa bo historia, anto na e momento cu bo sa historia y bo sa tambe kico tabata e experencia di esnan prome cu mi, pasobra ami ta den e generacion cu no a nace den Antillas, ami ta e generacion cu a nace den un Aruba cu status aparte caba. Ke men kico ta mi experencia, kico ta mi definicion di libertad? Kiko ta mi definishon di libertat i kon un ku a sinti ku no tawatin'é i despues a risibiel'e, kon p'e e ta sagrado i kiko ta e diferensia entre nifikashon di kiko ta sagrado? Anto esei mi a haña tawata hopi interesante, bèrdat e no ta fásil, pero mi ta kere ta importante si, pasobra ku poesia bo por fungi komo un vehíkulo no solamente pa trese kreatividat padilanti, pero bo por konta un storia na un forma diferente i mi speransa ta na un forma mas profundo ku e por konektá ku e emoshon di e hendenan riba un tópiko importante. So nos ta selebrando kuarenta aña di Status Aparte, pero si mi puntra bo kiko esei ta nifiká, Tur hende no solamente ta bai tin un diferente interpretashon, pero kisas e ta difísil pa kontestá e pregunta. Bo tin ku pensa un rato promé ku kontestá e pregunta. N'e momento ku bo tin un rekordatorio, un selebrashon, semper bo ta pensa n'e hendenan promé ku bo. Nos tur ta bin di un kaminda, anto e lucha ka keda hasí kon di tal aña e ta bin dilanti di kaminda e ser di e pais aki, Aruba, arubano ta haña e chèns Ku e mes por bai disidí ku sierto ekspreshonnan. Ami ta kere firmemente ku un artista tin un tremendo responsabilidat i oportunidat di fungi dos ròl. Bo por ta e krítiko, ke men bo ta mustra un diferente lens riba e situashon, pero bo por ta sanadó tambe. So bo ta trese hende huntu pa kisas algu ku nan ta sinti Nan ta pensa, pero palabra no ta sufisiente pa ekspresá kon nan ta sinti. Awendia mi ta kere den e mundu ku nos ta aden ku tur kos ta pantaya i scroll i bo ta keda wak kada kos ta pasa, por ehèmpel sea ta Facebook òf otro forma di social media, bo ta apsorbá asina hopi informashon. Pero no tur ora bo sa kon pa interpretá loke bo ta wak. Anto e ora bo ta sinti bo, pero kiko ami ta sinti? Loke ku ami ta wak, loke ku mi ta pensa, loke ku mi ta bisa ta mi pensamentu propio òf mi ta laga otro hende influensiá kon mi ta wak mundu? Anto einan e artista mi ta riparando mas i mas tin un ròl di, manera su nomber es bruggenbouwers. Bo ta krea e puente einan pa konektá e diferente hendenan. Dus e no ta simplemente bo a krea un obra pa present'é dilanti un públiko, pero bo ta krea bo ta krea e oportunidat di diálogo. Anto awor awendia esei ta hopi importante. I durante mesun anochi kultural aki na Biblioteka Nashonal a hasi un presentashon di un obra di arte úniko kreá pa señora Maritza Erasmus. Den un eksposishon señora Maritza a presentá e obranan di man ku ta elaborá pa personanan ku no tei mas, pero tambe pa e okashonnan speshal. E skulturanan aki di man no ta algu solamente pa mira, sino ta ekspresá tur e sentimentunan ku a keda grabá den un piesa di arte. Aldrich Werleman tin e detayenan. Mannan den un ser kerí ku no t'ei mas por keda preservá den un eskultura úniko ku sigur ta un memoria ku ta sirbi komo kompania pa semper. Señora Maritza Erasmus ta e talento tras di e obra di arte úniko aki i ta krea esaki ku tur delikadesa pa asina e rekuerdo aki keda biba pa semper den kurason di e famia. Kuenta di mannan aki mas siñ'é Hopi décadas atras, durante mi estudio na Puerto Rico den añanan 76 pa 80, mi tata tin masha hopi hamber pa siña tur loke mi por a siña y mi maestro Tomás Batista tata ripará esei. P'esei na un ocasion caminda cu nan a invit'é pa bay haci e dodenmask di un revolucionario puertorriqueño cu tabata cerá den prizon, Pasobra e tata un revolucionario, anto den su fase terminal nan a lag'é bin e isla, anto e ora nan a el a bai pa hasi su dodenmask i su mannan. Anto mi maestro a yama mi na mi apartment, bisa mi, hey, nan a yama mi pa tal kos, bo ta interesá pa siña? Mi di kuné kon por laga mi kier siña esei i mi ta agradesido ku mi por a haya e okashon einan pasobra ya despues una bes ku mi a siña esei ora ku mi a bin bek Aruba Betico Croes tempu ku el a fayesé ta un di e promé dode masnan ku mi a hasi. E tempu ei mi a aserká famia pasobra hopi hende no sa di tur e kosnan aki na Aruba. Ami a siña esakinan pasobra mi ta tin e gana pa siña lo máksimo i mi ta haña ku ta un bon forma di rekonosé sernan ku a destaká den nan bida, manera esun di Robert akinan, esun di Etty Toppenberg. Señora Maritza a menshoná kaba di algun persona prominente ku a yega di traha un obra di man. Tin dos di obranan aki ku tin gran balor pa su persona. Den background nos ta wak e mannan di Padu ku mi a hasi p'e tempu ku el a hasi 90 aña, dus na bida esei a wòrdu hasi. I mi ta kontentu ku mi a hasié pasobra tempu ku el a fayesé ami mes tabata padesiendo di di salud ku mi no por a ni bai entiero, ta na televishon m'a vòlge. Dus mi ta contento cu mi por a hacié na bida, paso si no lo mi no por a hacié postmortem tampoco. Esun di digna cu tin den background, mi ruman muher Judith Erasmus a trahé. E ta ta su amiga, anto esey tambe el a obsequié na su ocasion di 85 aña. Mester recalca cu un obra di man no ta solamente pa recorda un persona cu no t'ey mas, sino tambe tin diferente ocasion Kaminda un obra asina lo resaltá. Mi kier pidi públiko en general, dus no solamente pa personanan ku a destaká den un òf otro kos, sino pa tur hende, pasobra mi tin obranan ki den tambe di gewoon hendenan sensiyo ku na okashon di nan kasamentu òf nan aniversario mi a traha e mannan i mientrastanto dékadas ta pasa i bo mannan ta kambia kompletamente. Ami mes ta ta ripará awe di algun man di mi mes ku tin ki den nan, kon nan ta kambia pasobra e ta tin un temporada ku mi mes ta ta hopi hopi gordo i ta p'esei m'a pasa den vários malesanan grandi i awo ku mi a baha peso mi ta wak e diferensia i no solamente esei pero tambe e edat Bo ta wak, ya, e mannan ta, nan ta bira bieu meskos ku bo kara, tur bo kurpa, tur kos. I tin un gran diferensia entre mannan hasí na funeraria ku na bida. Esei tambe mi a ripará. Paso esunnan na funeraria ta sali for di vrizer i nos kurpa ta mayormente Líkido, nos ta hopi vògt. Anto e orinan ta hasi ku nan mannan ta ploi un tiki mas ku normal ora ku bo ta na bida, pasobra bo tin bo sanger kayente ta kore den bo benanan ainda. Si ta interesá pa hasi un obra di man, señora Maritza tin un konseho hopi importante. P'esei ami ta bisa hasi esaki na bida, pero si no por hasié na bida, e último alternativa ta keda semper E posibilidatnan funerario. Pa mi personalmente e kosnan ki mester wòrdu hasi na bida. Kada liña ta konta un historia. Kada kurva ta warda un momento. Kada obra di man ta signifiká ku mi ta aki. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y televidente mas aki rato Aruba Soccer Academy a sali rumbo pa Orlando pa un torneo di futbol. Y den internacional presidente Donald Trump ta adverti Iran pa stop di mata protestantenan. Si no Merca lo ataca Iran. Tur esakinan y mas ta caminda keda cu nos. E kooi ta zona bon! Danki. Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge Hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y recientemente e ekipo elite di asa Futbol a sali rumbo pa Merca pa asina participa na un torneo di futbol. Prome cu team a sali, nos tabata tin e oportunidad di entrevista coach di asta, asa, esta Germil Schotberg, pa asina conta nos mas riba e torneo aki y tambe riba e preparacion di e team. Preparashonnan ya atrobe, preparashonnan intensiv, duru, mirando nos ta den un kategoria tòg mas grandi ku nos, nos ta den U G5. Nos a kuminsá train di trempan, aña pasá a kaba trempan nos a kuminsá ku nos trainingnan i ya awoki nos ta kla p'e. Di temporada di kon largu boso a Nos a kuminsá aña pasá febrüari men ki kaba nos a kuminsá te menos. Boso anda tin weganan di fogeo? Si, nos a tin hopi weganan di fogeo, ultimonan aki foral ku kampeonato a pous nos a tuma tur e trainingnan nos a tuma wega di fogeo. E men si nos ta basta wega un huntu kaba. Mirando tur e trainernan, tur e weganan di fogeonan ku boso a hasi, komo ta mira e muchanan pa e wega aki? Ya, ma yo disi na komienso ta falta tòg e konekshon ku otro, p'esei nos a keda bota mas wega, mas wega, mas wega, na ultimo, bo a misa e ultimo tres weganan nos por wak kaba ku nan ta full konektá ku otro, nan ta komprondé otro, nan ta nos ta hopi mas mihó para riba vèlt i ya nos ta kla, nos ta kla p'e. Un mi boso a yega na e invitashon aki? Bon, ya, invitashon aki mi ta kere, ya, asa atrobe, asa semper ke kompetí afó. I ya, mantende tòg Orlando ta un kategoria, bo ta haña un kompetensia tòg un tiki mas mihó. Anto ya, e ora ya nos a tuma esei tambe ora. Bo a bisa mi ku nan ta bin un kategoria mas grandi ku nan? Korekto, nan ta bin un G5 enkele, ke meta un kategoria ku tòg ta kai un tiki mas grandi ku nos, pasobra nos ta praktikamente un G3. Kuantu wega nan ta plañá pa hunga? Nos ta plañá pa hunga tres wega. Kuminsando mañan nos tin e promé, despues di despues nos tin e next djasabra, djadumingu, i si nos pasa pa final, djadumingu nos hunga dos wega e ora. Anto e final ta ki dia? Djadumingu mes, nos ta hunga mèrdia, e final ta tardi. Bo tin hendenan pa bo gradisí pa bo san por a yega na esaki? Ya, sigur ku si. Mi ta kere promé lugá si gradisí Dios, esei ta yuda nos tur. Di dos lugá e mayornan ku ta all out ku e muchanan, laga hiba e muchanan training, prepará nan pa biaha ku tur esei. Asa mes pa duna e konfiansa den mi komo coach pa coach e muchanan i ya na kada un dje hungadónan mes tambe ku a duna di nan parti ku nos ta ku nos ta aki. E televidente den nos segmento internacional na Puerto Rico a captura Christian Serrano pa asesinato di su mesun yu di cinco aña y violacion di e ley di arma. Ademas, autoridadnan na La Guajira ta ofrece 70 miyon di pesos pa informacion di e personanan cu a mata e turista aleman. E protestanan na Iran ta intensifica, Como tambe presidente Trump a informa cu e lo ataca Iran si e pais sigui mata protestantenan na unda presidente di Iran a bisa cu presidente Trump mester ta pendiente di su mesun pais. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. ¿Usted lo hizo? El diablo. ¿El diablo? Estaba dentro de mí. ¿El diablo estaba dentro de usted? Sí. ¿Y por qué dice eso? ¿Tuvo un problema antes? Sí. Cristian Serrano Rosario, de 33 años, fue trasladado a la cárcel de Bayamón luego de que la juez Irmari Colón encontrara causa para arresto por presuntamente asesinar a su propio hijo de tan solo 5 años, identificado como Chris Ezequiel Serrano Rodríguez. Se celebró la vista de regla 6, la jueza Irmari Colón Mazo encontró causa para arresto por ambos cargos de asesinato en primer grado y la violación a la ley de armas. El tribunal le fijó una fianza de ochocientos cincuenta mil dólares por cada cargo para un total de un millón setecientos mil dólares, la cual no pudo prestar. Ustedes cuentan con la evidencia eh, contundente y suficiente para procesar a este hombre? Sí, no, eso sin duda alguna. Más allá de duda razonable podemos probar este caso. Los hechos ocurrieron el martes, víspera de Reyes, en la residencia de la familia ubicada en el barrio Tomás de Castro II en Caguas. Según la policía, la madre del menor habría salido del hogar para comprar un medicamento, ya que el niño tenía fiebre, y dejó al menor bajo el cuidado del padre. Al regresar a la propiedad, la madre se encuentra al menor con heridas severas que le causaron la muerte. El padre del niño había abandonado la residencia en su vehículo, pero fue arrestado posteriormente por el personal de la unidad motorizada en la avenida de Getó en Caguas. En el momento del arresto de él se ocupó el vehículo en el que él se transportaba eh, y de igual forma en la residencia se ocupó un cuchillo eh, por parte del personal del Instituto de Ciencia Forense, el cual será analizado para corroborar si fue el arma utilizada. Mientras las autoridades investigan si el imputado padece de alguna condición mental, expertos en el tema del lenguaje corporal sostienen lo siguiente. Esos movimientos eh, que no cambian, incluso la tonalidad de la voz también comunica muchísimo. En este caso vemos a una persona que está totalmente enfocada en un tono de voz donde no hay em, cambios, no hay patrones que suben y bajan. Y eso también lo que comunica es un vacío de emociones. Lo que inició como una travesía terminó en tragedia. Un turista alemán de tan solo 26 años de edad, quien había transitado varias zonas del país en motocicleta, fue asesinado en vías de La Guajira en lo que sería un intento de atraco. Elis Snalf Rino era estudiante de licenciatura en Ingeniería Ambiental de la Universidad Técnica de Darmstadt en Alemania. El homicidio, de acuerdo con las autoridades, se presentó en el kilómetro 58 en zona rural de Manaure, cuando quienes transitaban por la zona se encontraron con el cuerpo de una persona tendido en la vía, junto a una motocicleta de alto cilindraje. Repudiamos categóricamente estos hechos lamentables con el ciudadano extranjero en las vías del departamento. Por lo tanto, ofrecimos hasta 70 millones de pesos para quien brinde información para capturar a estos delincuentes. Al realizar las primeras diligencias se halló una cédula de extranjería de Alemania, lo que permitió identificar el cuerpo. Hemos dado las siguientes directrices a la Policía Nacional y al Ejército hacer los acompañamientos con caravanas para todos los visitantes y propios en el departamento de La Guajira y así ratificar nuestro compromiso con el turismo. En redes sociales el turista había compartido un carrusel en unas fotografías de la motocicleta que intentaron llevarse sin éxito los asaltantes, que muestra su ubicación y estadía en Colombia. Los datos que han surgido luego de este asesinato es que el ciudadano alemán se encontraba de intercambio académico y que era amante de la música, los viajes y de conocer nuevas culturas. They have certainly grown and expanded in terms of locations since they first began in late December. We have seen now protests taking place in over 100 cities, protests taking place in every province of Iran. And of course, these demonstrations began as protests in the bazaars, protests being carried out by business owners and university students over the economic crisis, over rising inflation and a plummeting currency, everyday items becoming simply unaffordable for so many. But the protest movement has really evolved and grown. And as you mentioned, we are now hearing protesters calling for the toppling of the Islamic regime in Iran. We are hearing uh, many calls for uh, the supreme leader, Ayatollah Ali Khamenei, to uh, be deposed as a result. And as you've also mentioned, what we're seeing now as a result of these expanding protests, which are really gaining momentum here, is now the implementation of a total internet and communications blockout. Now, we have seen this in the past during protests in Iran. It is a tactic often used by the Iranian regime to quell these protests, to suppress any signs of dissent. It, it makes it more difficult for protesters to organize, to share videos and evidence from on the ground, but also uh, this may be an indicator that we may be beginning to see the Iranian regime crack down more violently. Now, we have heard from the Iran Human Rights NGO based in Norway. They believe at least 40 people have been killed so far, including children. They say hundreds more have been injured and at least 2,000 detained over the course of this protest movement. They've also heard reports of live ammunition being used by Iranian security forces in some locations. Uh, but again, it is very difficult to verify and confirm these cases, particularly during this internet blockout. And now, of course, we've also heard from Iran's supreme leader today addressing the nation and addressing the US President Donald Trump, saying that there are some agitators, in his words, within the protest movement seeking to please the US president. He has said in a direct message to Trump, I urgently call on Trump to focus on the problems of his own country. And of course, this comes in response to the US president warning that the US may strike Iran once again if any more protesters are killed. Y televidente esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programacion. Nos kier acorda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telaruba.aw y mira nos ultimo noticianan, como tambe TV shows y sigur tur programanan di Den Dje On Demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi, un feliz fin di siman, te na un otro ocasion.